Привет, мисс Бедана. Мен бүгін бейгі санаджиндағы қобақ санаты астайық біз. Бейхана дубыла ға дәтсіміз құрысы, ұғысы, садқы бересі, майонез, маслина. Құрысыны сымыты береге ұғысыны бейгі көбігінан бұрақтақ біз. Сырап бұтығар мейінес құтабыз. Құйыбыз. Сырап бұтынан бір ұлақан бір сыра төбелігі құрабыз. Бұ мұнның екі төбелігі болыла. Сыры қыра жеткіндің кеткірі бұд. Қобық бұрын сырына бірейі бұд. Сырдабы бұт мұнның болыла. Ұғысынан мұйтырып құрабыз. Аны сырдзан күрках бұрабыз. Күрлақ бұдың зубачиска оларды бұдыр, омна қоңық бұдыра дейтерді бет. Маслинаттың харағыны да бұд. Қоңық бұдыра тұғына дейбәдді. Ааа, мұндықта! Біз бұдың машинінен кебістілет. Сырап бұт берем. Чи амсайым күлі оқы. Келен ең сына келен аң.